Хицауад фӕуӕрӕхдӕр кодта Поступление в ВУЗ онлайн, зӕгъгӕ, сервисы гӕнӕнтӕ. Раздӕр кӕд рауагъдонты сӕхи хъуыдис фыссын цавӕрдӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ, уӕд ныр нысангонд ӕрцӕудзысты автоматикон хуызы. Уый уӕлдай ахсджиаг у, уыцы иу рӕстӕг цалдӕр уӕлдӕр ахуыргӕнӕндонмӕ йӕ гӕххӕттытӕ чи дӕтты, уыдонӕн. Фадат сын уыдзӕн сӕ равзӕрст факультетмӕ бынӕтты бӕрц бӕрӕг кӕнын ӕмӕ афтӕмӕй равзарын ахуыргӕнӕндон. Сервисмӕ уӕлӕмхасӕн хуызы бафтыдтой ног системӕ. Се хсӕн нымӕцон платформӕ «Физическая культура и спорт», курдиатджын сывӕллӕтты тыххӕй, стӕй бархионты змӕлды паддзахадон информацион ресурс. Ацы хъуыддаг сывӕллӕттӕн дӕтты уӕлӕмхасӕн баллтӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндонмӕ бацӕуынмӕ. Райсӕн ма сӕ ис, рауагъдонмӕ куы уа фӕллой ӕмӕ хъахъхъӕнынмӕ цӕттӕдзинады комплекс кӕй баххӕст кодта, ӕнӕппӕтуӕрӕсеон кӕнӕ ӕппӕтуӕрӕсеон олимпиадӕты уӕлахиздзау кӕй у, уыцы ӕвдисӕндар. Ӕппӕт информаци дӕр уыдзӕн хи кабинеты паддзахадон лӕггӕдты порталы.